Mukbang bersamaku. Kita minum minuman susu dari ukuran kecil, sedang sampai besar. Mari kita mulai minum susu ukuran kecil. Wah, ini pasti enak sekali. Nyum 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 nyum. Enak banget. Sekarang kita ukuran yang sedang. Wow, wah sudah habis. Wow, enak banget. Mantulek ya, biar kakak habiskan yang ukuran besar ini. Wah, besar banget ya, guys. Enak banget susunya. Wah, tapi ini terlalu besar, tidak sanggup menghabiskan susu ini. Yang suka susu jangan lupa like dan subscribe ya, guys.